Bandolo o Kristo Yesu, ndedindolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Roma bepasi be londe dom botea mwemba mutoba na tɛ na mu mulonde dom na di malanga mɔ́ e sɛlɛ bisɔ di kane. Tete loba la lunge wa ndé di maɓolanɔ́ masóma ónyólá bonu búnyá na ó nyólá eyaláŋgɔ ya luŋgɛ ya wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó namsɛnîn póndá kata moyo mwá jɔŋgɛlɛ lásu ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Se bunia bwam, mulema mwam, mutimbinɔ poso sango, nalondiso nde na muta na mapandi semin miango. Bunia bwam, bunia bwam, bo Yesu o nomio bemam. Aleyemba tata kane na bwa munie nke bunia te bunia bwam bunia bwam bo Yesu o nomio bemam. Roma bepasi belonde dom miemba botia mtoba na tɛ na dom oten etela bena nde tɛmɛ la sim la dúɓɛ di makwálá ndéná. Osíkwálá ó muléma mɔ́ŋgɔ ná njá nú mɛ́ndɛ́ jabwɛ̌ ómɔ́ny é, níka nyɛ ndé ná ó sibisɛ Kristo ó wásē tɔ ná njá nú mɛ́ndɛ́ sibɛ̌ ó njiɓa é, níka nyɛ ndé ná ó tɔtɔ Kristo ó kwédi. Dí tɛ́mɛ lá sim di makwálá ndé ná njé e yala yé wǎ ɓɛɓɛɓɛɓɛ yé ó mudumbu mɔ́ŋgɔ na ó muléma mɔ́ŋgɔ. Ndé yé ndé e yalá dúɓɛ yé ná dí māláŋgwanɔ́. Yé tɛ́ ná o mapúsɛ́lɛ́ na mudumbu ná Yesu e ndé sáŋgó, ndé ó dúɓɛ́ pɛ́ ó muléma mɔ́ŋgɔ ná lóɓa a pumbwɛlɛ mɔ́ ó kwédi, o mɛndɛ́ joŋgisaɓɛ e ɓánjá na muléma ndé ɓá mādúɓɛnɔ́ ó ɓɛ́nɛ tɛ́mɛ lá sim na mudumbu pɛ́ ndé ɓá māpúsɛlɛnɔ́ ó kusa joŋgisɛ. Amen. Bona tete na bona yeye ye ne pasi ye ne ɓɛ́ ndé ŋgusu á myembá tɔ ŋgedi í nɛ̌y di maseŋgá eyalá muléma é mabúsá ótên. Ó njé yɛ́sɛ̄ yé ná e kwálá ɓɛ́, púsɛlɛ lá ka ɓɛ́ lá Kristo kíŋɛ tɔ sáŋgó lé mwěnyá ndé dúɓɛ mɔ́ Kristo tɔ ná a pumbwá ɓɛ́lɛ na tetɛ́ mɔ́ lé mwěnyá toɓotoɓo e ɓánjá moto e ná púsɛ́lɛ́ na mudumbu ndé é si ɓɛ́ lambo dí māwɛ́ mɔ́ ótétên. Ka dimɛnɛ moto a mpóŋ, eyalá áō é sí ɓɛ̂n epólo Ó ɓosó ɓwá tetɛ́ ó mbadi e nánɔ̄ e wɛlɛ́ ó suŋga mɔ́. Eɓánjá ɓotea póndá á wondínɔ̄ a pɔ́tísɛ ndé mɔ́ mɛ́nɛ́ na janea lá lóɓa. Na ɓwá sɔ́ ndé nyɔ́ŋgí ná dí sɔ́ŋtanɛ ná muléma mwásū ndé mú e njoŋgo ní á dúɓɛ lásu. Muléma mwásū ndé mú e toŋgo ní á dúɓɛ lásu. Muléma mwásū ndé mú sɛɓɛ́ mwaŋgá mwá dúɓɛ lásu. Nyɛ na na dí ɓwɛlɛ́ dúɓɛ yétɛ na dí dúɓɛ dí tití lambo lé bisɔ́ ó muléma. Ɓên ɓe tɛ́mɛ́dí ɓe maɓátéá ndé bisɔ́ jánda na dí wɛlɛ óbíya ó sáɓaŋganɛ muléma mwásū. Ní áná mú pamblánɛ tɛ́ mú titíná pɛ́tɔ mú wɛlɛ́ ó dúɓɛ. Ŋgíésɛ́nɛ́ é másɔ́lɛɛ́ mɔ́ ótéten é madúáɓɛ́ ndé na mú pamblâko mɔ́ na mɔ́. Mɔ́ mɛ́nɛ́ tetɛ́ óŋgwanɛ bisɔ́, óŋgwanɛ bisɔ́, ó nɛŋgɛ ná muléma mwásū ndé mú masɛɓɛ́ dúɓɛ lásu dúɓɛ lé ná dí móŋgwanɛɛ́ bisɔ́ na dí ɗɔlisanɛ tetɛ́ ndé ná dí suŋgaɓɛ. Mɔ́ mɛ́nɛ́ tetɛ́ á namsɛ eyalá áō ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Tetɛ́ na lóɓá lásu ne nyɔ́ŋgí ɓola wá masóma nyóla ɓôn búnyá ó nyóla é wɛyá loŋgɛ́ na nyóla yén eyala. Oléyɛ́ bisɔ́ ná muléma mwásū ndé mú e ewá yá dúɓɛ. Tetɛ́ sôn óŋgwánɛ́ bisɔ́ ó bíya níka. Léyɛ́ pɛ́ bisɔ́ ó sáɓaŋganɛ mú muléma ná ewá yé ná é másɛɓɛɛ́ dúɓɛ lásu, ewá yé ná é māɓambɛɛ́ dúɓɛ lásu, é ɓɛ́n ndé ewá yá tíki yé ná é sí máwóŋgwa-wóŋgwanɛɛ́ tɔ yɔ́mbɔ-yɔmbɔnɛ. Masɔ́smɛ́ wá ná ó ɓole dí njaɓeya ónyólá mikúsa na ɓána ɓányu é. Ó ɓole pɛ́ bisɔ́ mɔ́ têtna mandáɓo másū má mbíya. Aɓéá tóɓótóɓó, ɓembón ɓá mwembá mɔ́ŋgɔ dí njaɓeya a sáŋgó. Aɓéá ɓembón ɓá mwembá mɔ́ŋgɔ dí njaɓeya. Na mwembá mɔ́ŋgɔ mú ɓɛ́n ndé jálatanɛɛ́ na mlatáko má ɓáɓena ɓá mapúsɛlɛɛ́ owá ó mbálɛ na ó nyɔ́ŋgɔ́-nyɔ́ŋgɔ́ a muléma ó dína lá Yésu Kristo sáŋgó ásu. Amen.